Tapasonang marohatta jala tapahohom asatu tamulai kebaktiata pamujiota tu debata. Marede hita bukede nomor 38 ayat sada do 1 ayat 3. Dohot goar ni todi parbadia natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Marolopolok maho jala marlas nyiroha ale borusion. Ai idama naroma ahu maringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata
ajarhon matuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor matanami, asa hutadahami hatuaon nasian hoi, pargogoi hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasa poda nalipe, saitogihon mahami dia kadalanmu, asa hutadahami ho hangoluan nami, manang mangolu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredeta nomor 20. Tatangihon mapati ni debata di minggu sadarion, ima patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudonatorasmu asa martua ho, jalaleleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugas ni donganmu. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tuado panidebata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon laho bartu patik ni. Amin. Maredehita bukede nomor 410 sada. Amen.
tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatean ni pardosa. Mula kemanian parjahati tumadikon dalanna asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubahen dipangido hami. Sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pergogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songon sitong na mangolu ahu, ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahat itu madikot dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Kor paropuan. Soldo 2, 3, ya. Saya puji di bata paksa nama guana ende dengan masana pauli akadalana o Jeru
hatani debata nagabe epistel di minggu Advent patuluhon sadarion imana tersurat di Filipi 2 dimulai sian ayat 12 saha rodi ayat 10 marsoring mahita majahasa onpe hamu nahinaholongan songototong ni pangoloyon muna nasay laon unang holan jupang di hamuna au lamsongonima di padaw-daw au mardongan biar dohot lomos niroha ulahon hamuma haluaon muna Ay diula debata do di bagasan hamu giot niroha nang ulawon saut mangihuton lomo nirohana dinasa pabahenan muna unang mahamu marungutungut unang mamarroha ganggu naing masoha surahan jala somarlao kamu aka anak ni debata aka na somarlindang di tonga-tonga ni sundut nageduk jala namar balik disi mahamu marsinondang songon sinondangi portibion marsitio pan mahamu tuhata hangoluani bahen puji-pujian diau diari ni Kristus pabuan naso magopo parlojongokku jaladada naso marguna halojauku Ainang pe diduruson mudarhu songon pelean mangokop haporsion muna marlas niroha doau rap dohot hamu saluhutna laos ima halason hamu jala marlas niroha mahamu rap dohot au ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa amin kur ina Kamis
tidakon maha porseao tai, songon nahina tidakon nidongata saha porseaon disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di parbadia adorang sohabubuhan, ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuan watoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Kor gabungan sada.
Shalom. Selama hari Minggu mau pasat tami tu amanami do inanami do sude ruas na waolongi hami. Tapai hutihut matikting na masa di bagasan sa minggon. Tikting na maragam. Guar ni par minggu ta sadarion minggu apen patuluhon. Do topik ni minggu ta sadarion ima marulopolo manomu Tuhani. Peliat par mingguat di tonga bagas. Molo adong di patu pa peliat di par mingguat di bagas tabe. Di akaruas na subuhi maddohot di par mingguat di gereja. Tapasa matu situat tabe. Manang takirin tu rekening na tertera. Papungu pelian. Sadarion minggu tanggal 11 Desember 2022. Papungu peliat tujolo dohita 2 adok 2B. Baik tupakta haporluan. Revitalisasi kantor distrik 10 Medan Aceh do tua perluan kantor pusat Lasma Rohatta Manupahi Ulauni. Tu minggu tanggal 10 Desember 2022 naneng ro papungu peliat do ita 2 ado 2B baik tupak tatu haporluan revitalisasi kantor distrik 10 Medan Aceh do tua perluan kantor pusat Lasma Rohatta Manupahi Ulauni. Soso-soso pilihan bulanan manang tahunan. Pinasunggulom matuhita salu na parhalado doho ruas HKBP Immanuel Resok Immanuel naso pasaton pilihan bulanan tahun doho tuhuria ima pilihan bulanan tahun 2021 doho 2022 boema di pasak marhiti situawek naganup di sialan yang salpu nama tahun 2022 on do mutusi marhite situawek asata sungguli marwasta ganup diakka naso pasat terdepe. Tikting nasorang. Di hari Selasa tanggal 16 Agustus 2022 naung salpu nunga di basa-basaud di Batado sadada dana bawa di keluarga ni Amatta benget 5 juta inatai Mas Taniari Boru Sinaga sian Jalan Gajah Mada nomor 10 A sian wek sada A Tuhatta mana toktong mga leon hai pason tu yanakon swaksongoni nang natorasna. Tik-tik tabahan. Di hari Rabu tanggal 3 November 2021 di basa-basaud di Batado sadada danak boru di keluarga Amatta Raja Hendrik Sibarani inatai Rosmawati 5 juta sian jalan Sesemare nomor 1 Medan wek 5 Tuhatta mana toktong mga leon hai pason tu anakon swaksongoni nang natorasna. Napapituon padidion nabadia. Di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 nanang ro di pesta Natal Paduahon di patu pahuriat tado padidion nabadia tidak dana poso-poso do mutusi akan natoras nanang mabuan anak kona terdidi asa Roma marguru di hari Rabu tanggal 21 Desember 2022 pukul 15 WIB laus dibuang masurat pengantar sian situa wekna masing-masing. Napawaluon maka tidak kon hapor siaon. Di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 nanang ro di pesta Natal Paduahon di patu pahuriat tado ulaon maka tidak kon hapor siaon na khusus tu anak kon ni huriatta. Ulaon ni di patu paduk sipul jamita permingguan. Alani asa Roma marguru konseling katekisasi di hari Minggu tanggal 11 Desember 2022 pukul 10 WIB maringanan di ruang konstori gereja. Pasiahon pajakonon situa di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 nanang ro di pesta Natal Paduahon di patu pahuriat tado ulaon pajakonon tu sahala situa sian wek pitu ulaoni di patu paduk sipul jamita permingguan pukul 10 WIB. Nomor 10 pelepasan situa. Nah di hari Minggu nasalpu di tanggal 4 Desember 2022 dengan domardalan ulaon nani patupan ni huriat taima pelepasan situa na pensiun nani wakilon keluarga ala di bagasan parsahiton do Amatta situa Doktorandus Bimar Paung sian wek 1C Tuhatta mamangaleon hagugon do tahe pason dina madalani masa pensiunna. Pasapul sadaon pangapulion. Sadarion Minggu tanggal 11
Desember 2022 tapatu pada ulaun pangapulion marhiti hatani debata tu keluarga ni inatta artauli boru silitonga oppu marta sian jalan seberantas nomor 76 Medan wek 4A nang jumolo modding diari nasalpu domutusi marhiti tiktingon asat pinangido matu parhalado ni Huria Dewan Diakonia Seksi Diakonia Sosial Huria Seksi Perempuan Punguan Ina Kamis Punguan Ina Hanna Ruas ni we opa a do situa we opa a ria mahita maddohoti ulauni napasa puluahon Natal Parhalalo Denggad do mardalan ulaun Natal Parhalado na di hari Sabtu tanggal 3 Desember 2022 nong salpu na niuluhon ni Pendeta Dr. Sukamto Limbong na nidohotan ni piga-piga utusan dewan seksi-seksi doho kategorial jala moliate madi keluarga amatta sianipar boru si majutak wek 4A na mangalehon sumbangan si patupahon ni Natal Parhalado napasapultuluhon rapat huria di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 nok salpu nung mardalan dohot dengan ulawan rapat huria nadi patupa lahu manotopon program dohot anggaran tahun 2023 di huriatta anggia madi pasu-pasu tuatta sudi akka program do anggaran nong gabe hak keputusan marhiti rapat huriatta gabe sibuan hinauli ni nadenggan disaluhut pakkubasion ni huriatta napasa pulowaton Dewan Diakonia Kononia jadwal PHD latihan kor akka jadwal PHD do latihan kor punguan kornan adong di huriatta boy maidotta di lampiran pelayanan rutinitas ni huriatta panitia Natal ama ina HKBP Manuel di hari Senin tanggal 12 Desember 2022 di Patupa do rapat panitia Natal ama ina HKBP Manuel Resort Immanuel masuk pukul 10 sia 30 wib maringanan di gedung sekolah minggu domutusi pinangido matu parhalado doho sude panitia asaria maddohoti rapot marhition pinasa matiki tu ketua Natal ama ina mandok hata duk sipul tiktingon di parmingguan pagi nunga terlaksana dohot parmingguan siang pukul 10.15 wib lau sosialisasi taringot tu akka ulaun Natal ama ina nang sipatu pota. Patuluan seksi sekolah minggu. Di minggu sadarion patupaon evangelisasi kordo anak kota sekolah minggu ni huriatta di parmingguan pagi pukul 8 nunga di patupa wib dohot minggu siang pukul 10.15 wib songod dalan nasida lau mangalului dana tu haporluan Natal sekolah minggu. Alani Lasma rohatta la mangurupi anak kota marhiti edde puji-pujian na naing sipatu bigionot nasida tu adopata. Paupaton Natal PG SMD Persatuan Guru Sekolah Minggu Distrik. Denggad do mardalang ulaw pelayanan perayaan Natal PG SMD Persatuan Guru Sekolah Minggu Distrik 10 Medan Aceh na dipatupan ni huriatta HKBP Immanuel Resort Immanuel di hari Jumat 8 Desember 2022 nang salpu na niuluan ni Kabit Kononia Amatta Pendeta Darwin Sihoming STH do Padita Resort Padita Aldema Simajuta STH MM Seksi Remaja Napo Sebulung HKBP di hari Jumat tanggal 16 Desember 2022 naneng ro di Patupa do Natal ni Remaja Napo Sebulung HKBP masuk pukul 10 wib saat nasidung na niuluhan ni Padita Resort Pendeta Aldema Simajuta STH MM alani pinangido mati sude remaja na po sebulong HKBP asaria maddohoti perayaan Natali. Saplima, saplonom, sapulipitu, saplelu, sapulusia, boy mata jahabi. Nomor 20 ulang tahun kelahiran dan pernikahan jemaat HKBP Immanuel. Penatua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 5 Desember 2022 sampai dengan 11 Desember 2022. Panjang umur, sehat selalu dan Tuhan berkati. Hatan ini dibata tunamar ulang tahun natar surah Jeremia 10 ayat 7.
Alai martua mabawa na marhaposat tu Jehovah, jala Jehovah haporusanna di bahen. Pasal 20 sada, Sekretaris Statistik Jemaat HKBP Immanuel Boy Mata Jahabe, 22 daftar pemakaian GSM Boy Mata Jahabe, nomor 27 jemaat yang sakit dirawat di rumah sakit dan sedang pemulihan. Naparjolo Situa Dr. Andus B. Marpaung Wek Sadace pemulihan. Nomor 2 Nyonya Situa MHP Pardede TL Boris Majita Wek 2 pemulihan. Nomor 3 Nyonya Situa Omanulang Erbor Marpaung Wek 2 pemulihan. Nomor 4 Anggun Hutagaul Wek 7 Okname di Rumah Sakit Klinik Mariani. Nomor 5 Melpa Tapubolon Wek 7 Okname di Rumah Sakit Klinik Mariani. Nomor 6 Elpin Pangaribuan Wek 7 Okname di Rumah Sakit Apen. Keuangan Boy Mata Jahabe. Songoni mawarta manak tikting na mardagam di mengutta sadaron. Nuaing pinasaha ma tikki tuketua Natal gabungan ama ina lau mandok hata sosialisasi ulau Natal nanayang si patu-pata. Shalom Mamanginang. Salam sejahtera buat kita semuanya. Kiranya Tuhan menyertai kita semua. Kami di sini panitia Natal dan saya sendiri sebagai ketua panitia Natal, perayaan Natal gabungan AMA dan INA HKBP Immanuel, Resort Immanuel tahun 2022 menyampaikan beberapa hal untuk kita ketahui agar kita semua jemaat HKBP Immanuel ini kita bergembira dengan kelahiran Yesus Kristus penebus dosa kita. Dan kita dapat kembali bangkit semangat untuk membuat perayaan Natal kita nanti menjadi kebahagiaan tersendiri. Selama COVID kita ada sedikit tidak terlalu bersemangat ya Manginang karena kita takut dengan penyakit ini. Tapi penyakit itu sudah pergi, walaupun harus berjaga-jaga. Untuk itu panitia Natal membangkitkan semangat kita untuk tanggal yang sudah kita tentukan. Nah perjolo, perayaan Natal gabungan ama INA akan kita laksanakan hari Kamis, tanggal 22 Desember 2022. Kebetulan tanggal 22 ini adalah hari Ibu, di AK INA bersemangat Mahita, ini membangkitkan semangat AK INA di tanggal 22. Napa dua hon? Kita mulai masuk pukul 18, pukul 6 sore. Napa hon? Acara kita diisi dengan berbagai seperti prosesi kebaktian yang diisi dengan responsoria, liturgi dan kor lagu-lagu solo. Makan bersama, hiburan lagu-lagu, pemberian bakti sosial sekitar 100 orang yang sudah didaftarkan oleh Sintuawek masing-masing. Tasuru mana sida asaro pada saat ini. Kemudian ada lucky draw. Lucky draw ini yang disumbangkan oleh saudara-saudara kita yang berkenan untuk memberikan kepada kita semuanya. D, karena itu inilah undangan kami secara resmi kepada ruas semuanya, khususnya AMA dan INA, agar hadir dan berpartisipasi dalam perayaan Natal tersebut, baik dalam kor ataupun liturgi ataupun peserta biasa. Mari kita rayakan Natal ini dengan semangat dan meriah untuk memuji Tuhan. Kembalikan semangat kita untuk bisa dalam perayaan Natal ini kita gembira lagi dan ramai lagi. Harap hadir tepat waktu sebab kita akan mulai tepat waktu pukul 18 atau pukul 6 sore. Dan nanti yang mengisi liturgi, kor, dan yang lain-lain kita latihan habis gereja. Mohon kita supaya tinggal Amanginang karena tinggal 1 minggu lagi.
Jadi molodang latihan behita sonari, kita akan sedikit kurang bagus ya. Jadi alani sabar mahita non laho latihan. Jadi amanginang imajo nabohi pasahatami. Demikian kami sampaikan, kiranya perayaan Natal ini membawa sukacita. Dan inilah undangan yang resmi bagi kita semua, supaya kita pada hadir tanggal 22 perayaan Natal gabungan Ama Ina. Tuhan memberkati kita, semoga hati kita damai dan sejahtera. Kehadiran kita pada saat tanggal 22 sangat-sangat kami tunggu sebagai panitia Natal dan akasi Tuhan adong di gerejon. Tuhan memberkati. Amin. Tapasada rohata martangi yang meta. Tuhan di bata nami marpangiduan hami tu jelom pinuji pinasanga guarmu na badie saat tu sadarion di siala padongan yamu di arena salpu boy hami tolhas tu bagas joromon laho marsaor doho ruas muna porsia tu basa basami dang tolak nami makatidakkon basa basami nong nilehonmu tu hami boy hami marhai pason ta saat tu sadarion di hami na tua-tua ama ina lansia doh dana naon palemehon mi tu hami go do pasu-pasu jalo hami ali de bata nami dang boy hami mardalan lau pabangkiton bagas jeromon holan alani gogo doh pikiran nami marpangiduan hami tu jolom Tuhan asa boy sude antara parhalado do ruas suaksoni seksi-seksi naong ditetaput di hagabebeon marsada jala marsiamin aminan satokin Tuhan bigon nami nama hatam na badiyay asa gabe bohal lipartod diyon nami nagabe sulu-sulu dinagulap jala tukok nami dinaladit suak songoni ma naposon na pataryason hatami leon hagugon asa lampang lau pataryason baritami leon kesehatan do rezeki lam tugadana pasatonmu tunaposomon bonon nami do diakad dongan nami parhalado do ruas na marsahit urasi pamalum sude sahit na asaboy do pe hami marsaor muse di bagas joromon mamuji pasangapong guarmu diari na mangihut ali di bata nami taruli masude di siala pangiduan nami program parhalado do huria asalau pabangkiton huria na bulon mon imahagabepe Emmanuel reso Emmanuel masay gudang lebih Tuhan si Panginoon nami do ele-ele nami alay sude di boto hode Tuhan nagabi pajadion muli gabi pasu-pasu tuhami ganu marsada-sada pardosa na gudang dohami alay nabadia doho sesama dosa doho pangaleson nami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tu adopamu amin. Tapuji tu hatta, laos tapasaha ma peliata, songon parsobauta tu dewata. Las rojas
sada rohata martangiang mahita. Pungudo hami Tuhan akan aniasian mon. Laho marsoba tu jolom. Madok mauliate di sude denggan di basam. Na manguduti ngulu nami ganup tiki. Naing tangi honon nami hatam. Buka maroha pikiran nami. Asa marurat hatami. Jalabui hupeo pami. Dohot hu ulahami ganup tiki. Asa gok nadenggan di ngulu nami. Marsanga poho Tuhan. Jala marulupolo marlas ni roha hami. Dingolu na nilehomi. Jalabui hami parjabar. Dihanguluan nasa leleng nileleng na. Orasi hami Tuhan. Marhitiasi ni roham. Asa tung denggan hami. Laho makanguluhon hatami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas madihita. Hatan itu hatta dihita di mingguta sadarion minggu apen patuluhon. Imasian Jesaya 12 ayat sada sahatu onom. Hujaha dihita jalatakas tapai hutihu di bagasan rohata. Songonomma didok. Puji-pujian ni bangso ni dewata nama luai. Jadi dohonomu ma diari nasasadai. Mauliate ma'ahu tuho ali Jehova. Ala diri masih ho'au. Ala inunga marpamuati rimasmu. Jalanunga di apuli ho'au. Idama debatado hatuauku. Ibana huhaposi. Jadi dang mardiai barau. Ai Tuhan Jehova doha gogo oku. Dohot puji-puji aku. Dohot menjadi hatuau diau. Jadi marlas ni roha mahamu. Manahui aik sian mual ni hatuaon. Jadi dohonomu nama diari nasasadai. Puji hamu ma Jehova. Jala jauh hamu ma guarna. Pabotohon hamu ma akka jadi-jadianna. Di tonga-tonga ni akka bangso. Jami tahon hamu ma guarna na tibuli. Edehon hamu ma ede puji-pujian tu Jehova. Ainunga dijadihon halongangan. Si boton niliat portibio sugut. Marulupolop. Jala Maria iya maho ale isinision. Aiti buldo di parsitongami. Nabadiani Israel. Ido sahakna. Adong do edeni halak bata edeho kamu hubegi. Ubalga do holongmu. Sian rimasmu. Jala ido nani hati dakon ni si Jesaya di ayat sadai. Madok mauliate ibana ala dirimasi dewata. Alana molo dirimasi dewata ima dalan ni dewata. Mamisang ibana unang sai di pangalahona narwai bangsoy dohot dirina hita hadiriota molo muruk dongan molo tarimas dongan hita do lobi urimas ido kan umuruhado hita sotung taluau ikon lebih jago ido jut na terjadi. Hamu kadongan tapi yok mahatani dewata. Jala dewata tai patuduhon ala diri masih dewata nakin bangsoi marlas niro hado ibana. Hacit doro hatta molo dipaingok donga kita. Ido kan terhacit apalagi ham yak keperhaladon. Molo ido amang sukam tolib bokan dang situa be mamata-matai alai ruas mamata-matai sebenarnya ngahaciti berarti ngatung tarurak pangalahon nami parhaladokan manang na alanan yang do ruas sebaliknya kan ulo dotong alanan yang nirohani ruas sudah mai padokon na buruk nadi parhaladona karena sebagai manusia kita enggak ada tidak punya kelemahan dang dong baik dang aku ini bukan malaikat sintua juga bukan malaikat alai dang na membela diri ate artinya kita punya kelemahan masing-masing alai nakin
hata ni dewata sian ayak sadaoda tenai. Madok mau lihat dua ala diri masiho, ala dipisang ho bangsoi, dang di pasobu-sobu di bagasan hajahaton nai. Molo hita nakin pasobu tagas do hita. Pasobu tagas manang pasobu lomo-lomota. Ngana salai tonggo ta pasobu na penting puas. Jala sobu tagasta. Itu kan kepuasan hawa nafsu daging. Itu sasitong yang tidak bisa kita handle, yang enggak bisa kita kendalikan. Kita selalu terlalu duniawi sebenarnya. Alai tadok kita gerejawi, iya kan? Jala tadok do kita imani, orang beriman. Tadok do musaiba parhalado. Anak posoni Tuhan dia do sehormat to. Inna hita kan, sasitonga kata-kata itu sudah duniawi sebenarnya. Tapi baiklah datang dari hati kita untuk menghormati antara satu dengan yang lain. Itu sebenarnya. Dan kita harus koreksi diri dan mempelajari apa yang berkenan kepada Allah. Dan terutama pada firman Tuhan ini, senanglah kalau dinasehati. Itu sangat susah diterima kan? Sangat susah itu kalau dinasehati orang. Tetapi bagaimana pribadi saya yang mengatakan, madok mau lihat ya Tuhan dang di pasobuhau di hajahatoki jala tarimas doho di pangalahon ni bangsoi jala tarimas doho di hahurangaki. Ai rimas ni dewatai nang mengubah ibana do. Sasitonga tanpa kita sadari kalau orang menasehati kita dengan sendirinya kita berubah kan? Sebenarnya karena kita menyadari kekurangan kita, maka kita berubah kepada yang baik. Jadi artinya kita ambil yang menjadi nasihat bagi kita. Ai molo di pasobu-sobu hita, contoh hita tu yana kota ita bae manja, tak tapi sang dia na hurang hatana pangalahona, tang dibotoi dia hatana denggan dohot pangalaho na denggan. Jala mangulau-laun na pedang diboto, dohot mengalului marsiajar. Dang diboto dohot tu masa depanna. Alani gudang gonda tua-tua na salah mendiri anak konna ala nungga gudak si bainonna tu pengalaman na masa lalu terlalu sakit inna kan na mangulainna. Ibai mageleng ngadang dang mangulawe padahal tong salah. Padahal karena terlalu sakit masa lalu sehingga kita menjadi orang yang kerja keras dan orang yang mau belajar keras. Dan juga menjadi orang yang sukses di hari tua. Jadi dang ngahabiat to kita dang no di hari tua ta. Alai marlas ni rohana ma. Ido kan? Ena gudang do hita tahu satebi ya te. Saya holan na maranganangan. Diri mamereng na adong didongan kan. Alani moha dang kerja keras, dang belajar keras, jala dang diboto paturehon nguluna. Alani imanakin nahurok pisak-pisangi dakolan alani kesalahan alai pengajaran do. Ido nanek sidonokku. Pengajaran tu yanakon, pengajaran molo humurang dongan, tugas ni situa molo bereng diagedanai, holam molodang olo marsikola, danak ta ikut dohot do situa paingotoni. Maka nadok sikola minggu. Jala dakolat tu sikola minggu si paingotonna. Molo dang adong ibaen na toras na marsikola danak non molo ibereng akamang situa ikut togi honommu marsikola. Aka ruas, aka anak-anak inna disi. Jadi paingotoni jala na humurangi iko paingoton. Na soolo gerejo, anggonuain kan ngacuek. Itu kan anakmu. Itu bukan anakku, indaro kan? Apa enggak molo marah si bana pinaingot, itu kan bukan urusanmu, itu kan urusanku. Nggak indah kan? Padahal songon halak Kristek kita harus penuh pengajaran. Bahkan di do ikut siapa ngalah tahun, una kola dihata. Jok do hita karas-karas makatai kan? Asasau lo mau tahun, apa salah? Tong, apa salah? Na ikon ina hina tahun jala ikon ido pangalaho. Salah doau holam merjamitai huboto alai dangarok sitiruo siap pangalahoku. Paling adong do sitiromu na sianaung. Contohna labok mengelusi narimas. Contoh kan
Alai si patau ludo tarimas, molo nga terlalu terus di somuti kan, molo di juki ti tonggo iharat kan, tonggo iharat. Ala jolma do tong. Alai adong saya dong do naringgan na buita tiru. Alai ima. Ikon tahangolu hoddo songoni edeni halap batahi ubalga holong sian rimasmu. Jalahatan itu hatai ubalga holong ni Tuhani. Sian rimasna, jala rimasnai mak pakorhon tunadenggan hamu baon, jala perubahan di hita. Asa molo labok hatauku hatahon, molo dang adong meninggung tu hita, molo dang adong meninggung tu hita, bamodom do hita. Tarpodom do hita bamulak mahita kosong. Kan gitu. Alai molo maninggung itu hita, mungkin gabe ta ingot doi. Kadang untuk mengingat seseorang, molo makatai iba, saya ini ingot do bohinai satu malam. Doh sudena nyulanai. Paju pangiba kan, ini diomongi, geraknya ini. Kamu pasti olo songoni te. Awolo do songoni. Mulai dong aku sadarion, borngin nai, pastu ku ingat itu semua. Kayak gini sikapnya, ini ngomongannya, gaya hidup, gaya pribadinya ini. Saya di bohiku tergobar ninna kan. Anggohita kan molo nahina holongani di bohiku tergobar. Bohim inna kan alana holong bagas ni holong ni rohani baru kan. Anggo daung alani memang ya sikapnya saat saya bertemu berkomunikasi satu hari itu terngiang-ngiang di dalam diri saya pada malam harinya. Contohnya rapat natuari. Satu hari itu pasti saya belum lekang itu dari diri saya. Apa itu, bagaimana itu, dan apa yang terjadi. Mungkin masing-masing pribadi berbeda-beda ya kainang. Alai imanakin makana ikon hati-hati do disikap pangalahui nabui do idang terhalu paho jolma kan, apalagi pangalaho. Makanya adong dihita dendam kesuma kan, dendam berkarat. Nah omat tong rimas naso hasaongan inna dang boy di otapi. Manang otik tersinggung, otik merbeda, otik merselisih, otik boy dimain, dipecah-pecah, dihancuri, holong di rohana kebaikannya. Kalau memang emas tetap emas, apapun di lingkungannya tidak akan bisa menghancurkan pribadi seseorang. Amin amanginang. Ido na forsea. Jala ido na marhabur juon. Tuhatani dewata. Jala ido na denggan. Jala ido na tutu na marhuria. Na di parala si bolisido hita belum manggaori. Hati-hati amisi. Jala olo hita dipengaruhi jala digaori. Gabe tarima sita. Ai disodo si bolisi di pundak tahun. Ibarat harimau menerkam kita. Ido si bocirina. Ubay nolo gaor hita disod. Jadi dak sitong be parhuriotai ala terpancing, dan kita masuk dalam perangkap, diperalat, itu bisa kita tunduk kepada kekuasaan iblis, kita sendiri diperalat karena mau terpancing kita sendiri. Jadi matoras mahita teh dihapor seota. Molo hitung tahun-tahun nih gereja Immanuel, jala ruas nih HKBP Immanuel nggak termasuk ruas naung aka berusia, aka sudut na poso ngautik, dohonon na poso na manggaori dah, kan? Alani molon ngamatua hita tahun-tahun di gereja ta harus sotai kombatua mari hapor seaon. Ido pergumulan na hari dirapok bohado asaro mar minggu, asa masihol mar minggu, kopi nunggah saya, nunggah habang atenang, nunggah habang, tahan. Mau lihat di Tuhan, mulau kuat do. Jarang do pakai masker, walaupun di masa COVID. Ala mungkin selalu saya punya jaga nih, dangalah nih gogoni banian nate. Ala ya dong gue pesan di masa COVID, jaga imun. Kan ini kan? Berarti harus jaga gitu. Adong doa kasar-saran, rupani tiki. Jadi puji Tuhan, sehat. Walaupun basic saya sebenarnya ada kurang sehat sebenarnya. Ada. Alai dak pula pawo gitu hita.
Anu dok kono muna pasai-sai benang bibeli no muna do tuau. Tong ga bidang simpati hamun do tuau. Hapi au neng menarik simpati muna do. Jadi maksud tu di si molo hurak simpati be hamu tuau. Molo naso tarima si tetaplah simpati. Unang alani jami takwate. Alani parsauran nadenggan. Ke antara satu dengan yang lain saling menghormati, saling simpati, saling mengasihi, saling menasehati, dan saling bertumbuh berkembang. Sadok patuduhon ruas nama toras. Ido nau takas di pasaha di turpuk tahun. Dewa tadak tarimas tuhita bohape pangalahot tate. Ngahu goari nakin pangalahot tai. Nahu murangi. Pangalahot ta nahu murangi mabay siga do parsaurata. Jalarang di halo mohon dewatai, mabai sega parsorata tu dewata. Udo mungkin diperalat setani do hita. Asa dausia Tuhani, asa dausia nadenggan. Jala masuk kita di pamasuk tu perangkapna, asa gabe ula-ula na hita. Itu ate. Porsia ada simbolis tu Tuhakan. Jala simbolisi marminggu do kan? Marminggu. Kalau mau hodok kamu berarti di sido simbolisika. Do. Berarti marminggu ibana kan? Marminggu. Dakka di waktu na kosong ipe marminggu di bana. Tahe kosong do bangkonin na ibana kan? Isomawin na ibana. Amanginang alani matoras mahita itu sidonokku. Matoras orang yang dewasa yang sudah menerima pengajaran iman firman Tuhan. Kita terus yang memperbaiki diri kita. Unang saya halak, taha, taida, nahumuran. So nedok ni Yesus silba-silba ni mata ni dongan atau pia binereng. Ya silba-silba ni mata ni ba, dang binereng. Saya tinu tutu padi. Ido Yesus taringot tu rimason, unang jolo mitok mata ni ariasa, mitok rimasmu. Imana dokonna jangan dendam kesumat. Jangan kebencian yang terus di dalam diri kita. Itu harus parroha nalabok mahamu. Tersurat di. Parroha nadenggam mahamu. Parroha nayas. Mertua mana yas roha. Ai idaun nasida do. Dewata. Mertua masih baik dame. Hafal hamui. Walu partuaoni. Nadi Matius 3 tahya kaina. Matius 3 tahya. Matius 5 ingot tamu adong isi walu hata partuaon. Martua. Unak kola dijaha alai diingot jala diulahon. Ati akamanginang. Molo hudo nakin nata ingot-ingot pangalahon idongan do. Alai molo matoras di bagasan hata ni dewata. Totu di paingoti-ngoti bana do pangalahon na hobar tulo mo ni rohani dewata. Otomatis maibana marlas ni roha. Otomatis maibana madok mauliate. Jala dengan sendirinya ibana. Marulupulup memuji dewata. Ido tema sadarion. Marulupulup manomu-nomu Tuhani. Halak na menyambut hari kedatangan, pas hari kedatangan Tuhan ini, dia bisa bersorak-sorak dan bersukacita ketika apa yang dikatakan Petrus. Asa jupang ni Tuhan ini hamu soha surahan, tidak bercacat. Jadi kalau sifat kita yang buruk itu adalah cacat bagi kita. Tetapi hari kedatangan Tuhan yang bisa bersukacita adalah dia sudah suci. Dia sudah bersih. Jala baya ko hitam marpahean nasaksak. Jala sian pamangatom mamuji-muji Tuhan marsurak-surak. Jala didot dison gabe mangam manasida. Dang pola mangalului aik benasida. Inna disokan. Jala dang hurangan manangahan nasida. Jala dang tangis benasida. Dang adong disi arsak. Dang adong isi sitahono. Dang adong besongon na tapi kiri disi. Dang adong bedisi kehancuran, kekalutan. Jala berbelit-belit. Tidak ada lagi di situ. Namanya bersih dari hal duniawi ya. Bersih.
dari apa yang kita pikirkan. Tetapi itulah kebahagiaan kita, bahwa kita akan siap menerima kedatangan Tuhan. Jalaido naido ni cerita Matius 25 perempuan bijak dan perempuan bodoh. Boru-boru nawoto, hitau sude dangarong lomorohana nawoto. Sotung diberek kalah hau nawoto. Sotung didahala kau, sotung otoa. Kan gitu. Dang lomorohata, nawoton nama dokon, sotung najahata udah tuhalak. Ikoni itu. Ido nawoto. Sotung kurang denggan na tuhalak. Molo napistar. Ikon jamok dribana. Disude persauran. Amang inang bagas jala gajang dohonon nataringot tu natarimason. Alai golom ma ubal gado holong dituhani sian rimasna. Jala songoni manang hita naing dalat tonot tadi ngolutta. Molo natutu hita matoras liatani di mata ikon ubal ga holokta tudongan. Jala boy do dihilalah-halahi. Olo do memang terima seseorang alai boy dihilalah-halak ubal gado holongna sian rimasna. Alai anong gode ba holan nagas-agasaung karejona kan. Holongna met holan nagas-agasaung dikit-dikit gas-agasaung. Botamu do gas-agasaung marah-marah. Bukan salah marah, tetapi unang masih roh hayate, jangan kebencian yang mendalam, tapi untuk menasehati, indah kan? Untuk memperbaiki, membangun setiap orang. Tapi jangan menyakiti, tetapi harus kita lihat perubahan seseorang. Itu. Masai bagas tahe taringot tu rimason. Bahasa ima ngoluta, jala songoni maharadiota alamat na pedo pehita. Bahwa mar apeni ima mempersiapkan hidup kita. Olah dohamu mempersiapkan. Radi dohamu mengubah perilaku nakin. Namuruk-muruki. Mar apeni mengerade mengubah itu. Berarti ada pertumbuhan, ada perubahan, ada kebaikan. Dan ada hal yang luar biasa terjadi di sini. Kalau kita mau mengubahnya. Rosa diri manom mengisi bangku tanah kosongi. Ruas ni huria ai di dokon nasida do tak toho di gerejai ai na inna do kan malah siba mar minggu gaor inna na inna do binege tu pinggolon agu jo tahen na roa ya kan toho do noaing ni bukti hojo mulo dak mere tutu di gerejon rodo nasida ta bukti hojo ti akainang alani na proses do hitati akamanginang ikon tu dengganna do parya hatta ngolona tutu do hita naing marhuria. Marhuria ida kolam marminggu. Ate. Ngolora maredde hita di sapingon patu do honot tama holongna. Imana marhuria. Molorap hita marulau di huria pelayanan. Denggan tama pelayanan tai ido na marhuria. Dakola terdaftar. Bukan. Dakola terdaftar punguan. Dakola bayano sa sapeltek punguan, sapeltek wek sada A, sada B, sapeltek ina Maria, ina Kamis dangi. Manang sapeltek punguan ama dangi. Dangi na marhuriai. Alai rapsudi taruli kebersamaan yang baik. Ido. Mula tabape punguan dang nang kami mabain hita. Berbeda ujago punguanon, ukeba punguanon, ukeba ikon rap hebat. Dalat tamelayani Tuhan dohi tadi sih. Dalat tamar sobat tu dewata. Dalat mamuji Tuhan taidi. Odak puji-puji ya betul. Hulu sifata gabe persaingan. Berbeda doa kana asing. Nggak gudangi boto hamu inak peso hudok sebenarnya. Alani hamu amang inang naing manakin tapareahi ma di huriata perjolo di huriata dakolan asa terkenal hita tuhalak alani paredot tadau alai tarbarita hita hinadenggan ni huriata di antara ruasna parhaladona tu ruasna di antara punguan di antara keluarga dia kana pogos na susah disude paranguluota taingok ma
Ima carata di panomonomota di haroroni tuhatai dengan hita. Dengan hita. Jala dang hasurahan. Jala dang babiar behita. Dang babiar behita. Tu neraka do manang dang. Tang hibat tong. Ahita jujut do madok songoni. Perdosa dua. Indah. Alai dang ulo berubah. Lani sian nasa gugus, sian nasa pikiran, haruslah mau berubah. Menahan, tahan emosinya. Tahan, jangan sampai kita terperangkap dalam peringatan-peringatan atau arahan-arahan iblis yang mungkin menggosip ke telinga kita. Jangan kita sampai diperalat. Allah, nangpe memang humurang pangalahotai. Roh hita dia do pani dewata dingo dewata do hita. Jala daktar rimas ibana. Madok maule ate mah hita disi. Daktar rimas do Tuhan itu hita. Madok maule ate hita. Anggota pikiri memang pangalahota. Rimasan di dewata do hita. Bagari hita sama hita tarimas. Tunah hurang dongan kan. Apalagi tu hatai daun. Alani madok maule ate mahita tu hatai. Dan tarimas tu hatai. Memuji-muji mahita Allah diharonai hita dengan. Dan mabiar behita. Jaladang tahuta benasida. Aina gudangan nata habiari di ngolu tahun holam taringot tunamangat do. Dan mangan awan non. Dan adong nahujalo siang gerejai. Dan rok si palas roha. Dan adong biaya perlombaan. Nang mabiar hita disi. Unak holan hata dan adong nasotar patupa dewata. Jadi molo dak prosiado pebiana tu hatai tahu tadi bana disi. Kegiatan na si bahenon na. Nang mangalehon peliat tahun na pe kan. Maol margira suatu dia. Apa ngadong aturan-aturan disi kan. Didok masih 25%, 75% naik di dia. Ada ngadong gue pesi bahenokku. Doho akana asingi. Ninna kan. Molo rotu jabu. Adong nama dok. Ngaro situa. Ida pur mahita monggop. Inna kan. Adong gue inna songoni. Bah tahejo inda roha. Kembali do ikos sian roha do. Ikos sian roha do ate. Ay sian roha ta do majalo siat Tuhani. Baleo mas sian roham mangaleo si lehonommu. Sampai tu matangi si Tuhan. Lehom mamanganau. Ningot do kan. Pamangaleho pe. Ikom matong. Bohadu bainokku. Asa tarleonau Tuhan. Ikoni dotto. Jala. Unang ingot nani lehommu. Idon na burju mangalehon. Ate. Ainan ingot ma. Ngagudang nani lehon di Tuhani. Di hita. Gudang dope si dohono nati aka amanginang. Taringot tu. Nakin haburju tahun. Alani nengek-nengek ma taha berjuhon. Berju. Unang lupa ni hatani pangukaponi saya berju mah rasi rasa mate. Tuho tupal hanguluani. Ina mada nom marga. Ido natapaima jala ido natahirim. Jala ido udut niturpuhon aladang tarimas dewata dilehomma holong na itu hita ima dipalua hita. Marhite Yesus Kristus dipalua hita dang dihamate saliling nililingna, jaladang dihamaguan saliling nililingna, jaladang tu hamatean saliling nililingna tu namarsiak, hacit do namarsiak, nang dingoluon, alay bayak kuma, o kacit do namarsiak anon, ante, o kacit do namarsiak anon, molo saidau hita siat tuhatai, molo dang taha berjuhon di bagasa tuhatai, godang tupal. Gudang nadenggan. Nang silehonon di dewata hita yang terbaik. Mau Tuhan kasih kepada kita. Yaitu. Maka di sini mengakui. Yesaya pada akhirnya setelah dia rasakan keselamatan dari Tuhan. Dia katakan. Tuhan adalah dewata do haluauku. Tuhan adalah keselamatanku. Danga dong haluauku. Danga dong diau hanguluan. Danga dong na asing. Ulu do kita memikir, sudah terjamin kok masa depanku. Sudah saya miliki rumah yang mewah, mobil mewah, motor mewah, pakaian mewah, hidup yang lain. Rab don non milik yang terakhir, foto hambu don non milik terakhir.
mobil kita yang terakhir ambulans. Iya kan? Itu. Rumah kita nanti yang terakhir kuburan. Itu kan? Itu dah. Alai mulo na persiai mangulu do iwana mese. Jala tu saliling nililing na. Isi mas segala sesuatunya. Kebahagiaan yang kita pikirkan ini bukan itu kebahagiaan kita. Tetapi kebahagiaan di atas kebahagiaan yang kita pikirkan. Itu. Alani omma naing dohonon na jala tugon na hita naing madok jala makatid dakon. Tuhan haluauku. Naing dohonku. Dah nggak dong na asing. Nggak ada yang lain. Holat devatado haluauku. Devatado hanguluaku. Nggak ada yang lain. Devatado nguluku. Ibana do nama ngaleon. Pengakuan-pengakuan ini diminta oleh Yesaya. Karena kasihnya, karena dia tidak memarahi kita. Dan amarahnya adalah untuk kebaikan kita. Maka kita akan mengatakan, Tuhan keselamatanku. Dan mengatakan keselamatan itu kembali kita ke tema pada hari ini. Marulupulup. Jadi unang behita marsak rotu gereja. Marsak di rotu gereja unak sona hurokon nakin. Alai didok di gereja adalah kedamaian bagiku. Karena aku bertemu dengan Tuhan di sana. Karena ke rumah belum tentu kita lagi beribadah, ya kan? Jadi alani amang inang ima hatana perpudi sian tema dohot pengakuan nakin bahwa di vigahal bahwa hanguluhum mahatani Tuhani songot Tuhani naso parimas orui marimastai baru tadok mah devatado haluauku. Alani jupang madihita rade mahita di hari haroron Tuhani ima marulupulup marlas ni roha manomunomu ibana jalagok malas ni rohata. Alani dipargugui mahita mangyahi nadenggan ditongani huriata didirita ditongani keluarga diparsaurata parroha nadenggan nasian Tuhanima hita ai ibana pe parroha nadenggan do ido hita songon akka anak ni dewata. Amin. Martanyang mahita. Puji-pujian hamoleteo di pasahat hami tuho Tuhan. Basado ho Tuhan. Jala ala asini roham. Gudang dodosan nami. Jala tarimas dohonian. Ala ni pangalahon nami. Alai ubalga doholongmu. Sian rimasmu. Nangpe ubalga akan hurang denggan pangalahon nami. Jala sipata ubalga rimas nami. Dina hurang denggan nabinahin di dongat Tuhami. Jod dohami dang manada diri nami. Parulaon nami, parangin nami, pangalahon nami. Jod dohami Tuhan mangasangi. Akan adenggan nahuway kami. Dohot gugu nami, nang pikiran nami. Jala jod dohami Tuhan mabahin akan nahurang. Nahumurang di jolo ni dongan nang tu diri nami jod dohami humurang dang denggan huhilalahami Tuhan masai gomos hatami naing peopon nami mau liate jala marulupulup hami Tuhan ala tumpe tarima so alai dalam mudai paingotok kami dia kapangalahon nami nahumurangi Sai paingok mahami Tuhan di pangalahon nami asa unang las terpedem jala unang terperangkap jala unang hami tarate manang tertali di linggoman ni hahulumon dohot di rahu ni akka sibolisi jod dohami Tuhan terpancing jala lupa hami di ulaon nadenggan di hatami dohot di holongmu. Naing mamarhite hatam. Naing takasami ojak. Devatado. Hanguluan nami. Tuhakku. Tuhan nami. Haluaon. Jala para siroha pardenggan basa.
Tuhan danga dong napaluaho kami sian jora ni partibion alani hodo Tuhan napaluaho kami asima roham saya hatamima natarangiang di bagasan ate-ate pikiran nami asabui aria dohok borengin hui ngotami di ngolu na nilehomi asa denggan hami madok mole ate hami marsurak-surak hami marlas niroha hami marulup-ulup pami tarlumobi di huriam HKBP Immanuel malungu kami dia katorop do pedongan nami nasubui rap dohot tami marsaur tuhatam marahite minggu nami ukak marohana sida asabui nasida rap hami memuji pasangapon ho Tuhan songoni molo natar lalap nasida sungguli Tuhan molo na marsai do nasida marhite aka proses pengobatan marhite aka pengobatan na tepat tanggal masahit pamatang sian pamatang nasida akayanakon na nilehomi godang da maol hupature hami jala huparose hami asiroham pargugui jala ajari hami mapamudu-mudu nasida asa denggani di jolo nami di masyarakat di negara nami di parkarejuanna di parsikolanna nang di donganna ima pakirimon nami Tuhan ajari hami asalam ture sude ngolu niak kayanakon keluarga sian na met sahatu nama gudang molo pengangguran nasida saya patudu aka parkarejuan molo nunga karejo pargugui nasida mangula karejona jala bui nasida tanggung jawab jala haposan diaka parkarejuanna ruas ni huriami nunga gudang akka nalansia si patang ruhet akka holi-holi nasida jala reung hacit pamatang nasida Tuhan asiroham sai patudu akka nabui pa agohon hina hacit nah hini lala nasida marhite si panganon doh sinumon doh marhite akalas niroha nabinahen ni keluarga doh ianakon sabui nasida pa ingot-ingot to di bagasan nguluna jala marsigatung nasida tuho Tuhan Tuhan ditata podo jala di idahodo saluhut ruas ni huriam HKBP Immanuel manang di dia nasida marserak nasubui hudung-dung hami dope di dia nasida Tuhan molo tarlalap nasida sai toktong ma sungguli nasida satoktong nasida mamuji-muji ho jala bui hami marsaur di bagasan Asia Semi Tuhan toktong do hami mangido tuho narikot tu daging nami pasu-pasu na niulan di tangan nami na pinikiran nami masa depan nami na so tahutak kami songon hatami akan aporsea diho dang tahutan airade mual marbuhal-buhal bohal nami diaka ari nanaingro alani pasu-pasum nang rade dingolo nami alani lehom mai di hami asa bosur hami di tikina jalabui hami marlas niroha marulupolup songon hatam nama ngalehon pakirimon nama doktong di hami Tuhan asima roham gudang do kegiatan nami di Natalon Tuhan Natal sekolah minggu Natal remaja Natal di gabungan Amaina sudah panitia Natal pargugui sudah akka persiapan gawe sada mujijak mai di Natal nami anon marmulia ho Tuhan marulup-ulup pami jala boi sakkan jala takas marurat kebahagiaan jala lasni roha marurat di bagasan golo nami Natal nami di tahun 2022 jala saponon nami tahun 2022 marulup-ulup tu tahun dan naik silehonom mudihami Tuhan godang akka na buni di hati-hati nami pikiran nami pergumulan ni ngulu nami ganup marsada-sada Tuhan sian nasaroha pikiran asiroham holan hodo haluau jala holan hodo na paluaho kami dewata situ doho dihami dewata nimual ni pasu-pasu dewata hangoluan nami dangadong si pangasahonon nami alani hodo jabar nami nahot rodi saliling nililing Tuhan hupasahat kami ngulu nami sesa dosa nami asima roham dihami
Patau mahami di jelong di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Jalo tangiang ele-ele nami. Asiroham. Amin. Maredehita jala papungu peleata imas pelean 2A doho 2B. Sian nomor buku ede nomor 40. Wasai
tatang yakomba peleata. Ali debata amanami na di banu kijang. Hodo haruan di saluhut silehon-lehon nadenggan dohot na saula maulitus. Dohot na sauli basa na maulitus. Hu pasahatami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hu parhasia kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanai marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang di silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hai madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanamina di Banua Gijang, saya pinorbadi amaguarmu, saya Roma harajaonmu, saya sauk malomon di roham di Banotongon songon di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siapari. Saya sama dosa nami songon panisanami, di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatama hita. Disodakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jala dipasaurohon madamena tu to ditabe. Selamat Apen, selamat hari Minggu buat kita semua. Shalom, selamat hari Minggu, Amang Inang yang kami kasihi di dalam nama Yesus Kristus yang kami hormati. Kami dari anak-anak sekolah minggu, kita datang untuk mempersembahkan nyanyian pada pagi hari ini dalam rangka
pencarian dana untuk kebutuhan dana Natal Sekolah Minggu HKBP Immanuel Resort Immanuel. Seperti apa yang sudah dinyatakan di dalam tikting kita siang ini. Inilah anak-anak sekolah minggu kita HKBP Immanuel Resort Immanuel dengan evangelisasi KUR pada siang ini. Terima kasih. Pujiannya kira-kira firman Tuhan.
mengucapkan terima kasih atas bantuan dana yang diberikan kepada kami. Biarlah apa yang diberikan pada hari ini menambah sukacita dan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Tuhita saluhutna, yang mau latihan kor mendekatlah kita ke tengah ini. Yang latihan kor Ina dulu ya. Ina dulu ya Mang Inang. Nanti kita latihan kor Ina dulu. Kemudian yang sudah dikirim, yang sudah disuruh untuk liturgi, mohon di sebelah kiri saya. Sebelah kiri tempat duduk sintua yang biasa. Yang sudah dihunjuk untuk marliturgi supaya kita bagi liturginya. Inang Aka Ina markor majo dungien no baru kor gabungan. Ayo Amang Inang kita mulai. Mau lihat